ถือว่าเป็นการ collaboration ระดับโลกทีเดียวอะค่ะเป็นผลงานของดีไซเนอร์ชื่อดังจากอเมริกาก็รู้สึกว่าเก๋มากๆน่าทึ่งมากจริงๆอะค่ะแปลกดีเพราะไม่เคยเห็นที่เมืองนอกก็มาเห็นที่สยามเซ็นเตอร์แห่งนี้ค่ะประทับใจคุ้มกับการมาที่สยามเซ็นเตอร์มากขอมอบ Embodical Artist ชิ้นนี้เนี่ยให้เป็นของคนไทยทุกๆคนที่จะได้มาเยี่ยมชมมาสัมผัสแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมๆกันถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่สยามเซ็นเตอร์มอบให้ทุกๆท่านค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณไมเคิลด้วยค่ะAbsolute สยามทีวีพร้อมที่จะขับเคลื่อนสร้างแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นศิลปะดนตรีเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ในตัวคุณผ่านมุมมองในแบบ Absolute สร้างสรรค์ไอเดียที่ล้ำเทรนด์ Absolute สยามทีวี Absolute สยามทีวีครับ I mean, Bangkok is great. It seems very vibrant as a city. It's very interesting. I hope we're gonna finish the installation early, so then we'll be able to explore the city a little bit, which will be, I think, a lot of fun. It seems like Bangkok also has a lot of variety as far as culturally, from like very established things to very cultural, like traditional things. Well, I mean, the Siam Center is also very interesting, or in the Discovery and the Paragon, in that it's a whole complex of things. But it also seems, not unlike the city, a very big mix of things. So, also this is very different than New York. I mean, New York we don't have malls as much. In the rest of the U.S. we do, but the fact that it becomes a place where everyone comes to hang out and to eat is also quite interesting as a phenomenon. And it seems something very interesting to Bangkok, and that the idea that of this sort of large-scale malls. So it's a very interesting phenomenon. I don't know, the inspiration comes from many places. Usually we look at natural things, so things in nature, but it really depends on the project and the context, and then what's going on in the studio. Some of the projects influence some of the newer work that comes in, but it comes from a number of places. But a lot of our work is similar to this in the sense that we use a computer to manufacture the pieces, so we write custom software to generate all the pieces, the drawings, and then we get them, in this case this piece was laser cut, so it was cut by a machine,
So a lot of our work is based on natural things, but then we use a computer to make the pieces, so because they're fairly complex. Right now we're assembling the light portion of the installation. So that's this. Basically there's an LED clipped onto a battery. So there will be 1,200 of these snapped onto the surface of the Christmas tree.ได้รับเชิญจากทางสยามผ่านทางเจ้าของหลักสูตรครับผมดร.ปีเตอร์กันครับให้มาร่วมกิจกรรมก็ได้เห็นถึงการทำงานว่าในการทำงานศิลปะระดับโลกเนี่ยเขาทำงานกันยังไงและมีขั้นตอนยังไงการวางแผนตั้งแต่ขั้นขนส่งการโลจิสติกลงมาจนมาถึงขั้นการผลิตแล้วก็การติดตั้งเนี่ยครับทำยังไงครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับก็มีอาจารย์เขาสอบถามมาค่ะว่าใครอยากมาร่วมโปรเจกต์นี้บ้างก็เลยเข้าร่วมดูน่าสนใจดีเราได้เชิญนิสิตนักศึกษานะคะซึ่งเป็นตัวแทนจากหลายมหาวิทยาลัยให้มาร่วมทำงานกับอาร์ติสต์ระดับโลกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจซึ่งเราได้ใช้ในคอนเซปต์ว่า the best of Thailand meets the best of the world ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะแบบได้มีโอกาสที่จะได้มาทำงานกับศิลปินระดับโลกด้วยอะตอนนี้ก็คือเหมือนมันจะมีไอตัวเนี้ยมาให้ค่ะแล้วก็เขาจะให้เอาแกนเนี่ยมาลงล็อกปุ๊บเสร็จก็จะมีช่องให้ใส่แบตเตอรี่ค่ะแล้วก็ใส่หลอดลงไปแล้วก็เอาคลิปหนีบมันก็จะเป็นรูปร่างคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆแต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันค่ะก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะแบบได้มีโอกาสที่จะได้มาทำงานกับศิลปินระดับโลกด้วยอะI think we're getting close to like a quarter of the way done with the panels. I don't know about the lights. Those I think are going quicker maybe. Yeah, there are a few pieces missing. We didn't have time to check everything. So like here I'm cutting a new panel that is not here. Going great. We are halfway done, which was our goal for today, and the helpers have been amazing. So everything is going really well, I think. Yeah, to finish, we need to finish the surface and then all of the lights also. Absolute Siam TV Absolute Siam TV
I'm a designer. I went to school as an architect, so I'm trained as an architect, but I'm the founder of Soft Lab, which is a design studio based in New York City. Soft Lab it's a small boutique design studio in New York City. We do a lot of different work. We do video. We also do interactive work, but the thing we're most known for is doing environmental installations, so more site-specific architectural installations. Also, New York is a center in many ways of the art world. I mean, if in Chelsea, there's a lot of galleries. So it's interesting because a lot of artists as well live and work in New York, and there's art that's worth millions of dollars and sold and for millions of dollars in galleries. But for us, it's interesting because in New York is one of the few places where our studio could exist, I always think, because there's not really a market in other places in the US for us to do what we do, and also because New York is fairly international. We do a lot of work in New York, but then we also do work outside of New York. You know, for instance, here in Thailand, we do work in Germany, in Europe, and other cities. So it's a good city in that it's very international. So everyone always visits. So all of our clients, even from other countries, always happen to come through New York, and then we get to meet with them. New York is very different to most cities in that it's very easy to get around, and also New York is very packed. I mean, you know, it's tall building after tall building. So, and Bangkok seems, for me, what's interesting about Bangkok is it seems very welcome to sort of Western culture. So a lot of Asian cities that I've been in, it's very difficult to communicate, and everyone here seems to speak English. Everything is to a certain degree recognizable in that it seems like a very strong mix of Western culture and Asian culture. So that's good in a sense for me because it makes it easier for me to move around and to talk to people. But it also seems still very different, very traditional. So it's exciting in that sense. We're going to finish building the surface in these different groups. Because all of these panels are different, they're designed for their specific space, and that keeps the form as a funnel, and it's structural in a sense, I guess. All these panels are structural, that it keeps that specific shape, it doesn't sag.คือเหมือนเมื่อวานจะเป็นโปรเซสมันจะเริ่มใหญ่กว่านี้ตอนนี้ดีเทลมันจะเริ่มเล็กลงเพราะว่าจะเป็นเหมือนทำจากฐานขึ้นไปบนยอดอะค่ะตอนนี้มันก็เลยแบบว่าละเอียดมากขึ้นจะทำยากขึ้นนิดนึงตอนนี้กำลังจะทำแบบแถวใกล้จะแบบบนสุดแล้วอะค่ะโปรเซสการทำงานช่วงนี้ก็อยู่ที่ยังประกอบเอลิเมนต์อยู่ที่จะทำเป็นตัวใบไม้แบบต้นไม้ใหญ่ๆห้อยลงมาค่ะยังทำไม่เสร็จเลยยังเหลืออีกประมาณ 25% ตอนนี้กำลังทำตัวนี้อยู่เหมือนเมื่อวานทำค้างไว้วันนี้ก็คือจะเสร็จตัวนี้แล้วก็คือมีทั้งหมด49ชุดตอนนี้เราก็ทำมา45ชุดแล้วค่ะก็เหลือนิดนึงก็เสร็จแล้วToday we'll be finishing up actually putting together all the pieces that will be hanging up tomorrow. We'll be hanging it a couple rows at a time, so we'll be putting them on first the frame, and then we'll be snapping on the
arms with the LED lights, after which we'll grommet on the next row. Well, I mean, basically we're attaching it to a temporary frame and then we're going to hang it up and then we'll attach it to the truss up above. We're going to hang it in a series of rows, so 5 rows at a time, and then pull it up and then the next 5 and then the next 5, so in stages basically. Well, I mean, basically it's pretty simple. I mean, we're basically just using grommets, so which is pretty basic. So I mean, it's pretty simple. It's just aluminum grommet, but everything's connected, you know, pretty much like this. And then we use this tool to basically close it. I don't have a hammer, but basically you hammer this down and then it closes it. So, I mean, the connection details are pretty simple, but I mean, it's more the panels. You know, the panels are laser cut, so they're all precisely cut using a machine. So, but the connection itself is pretty basic, pretty simple. What's the next step? Well, first we're trying to attach it to the temporary frame and then we'll start hoisting it. Then we're just going to start attaching all of these rows, the rows behind you. So we'll just attach it in phases, so a couple rows at a time. Absolute Siam TV. Absolute Siam TV.ปกติจะแต่งตัวแบบเหมือนกับว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ไงค่ะเป็นสไตล์แบบ mix and match เป็นผสมพวกของวินเทจเลยอะค่ะก็ชอบเสื้อผ้าย้อนยุคแล้วก็มาใส่กับอะไรพวกเครื่องประดับเงี้ยค่ะโดยเฉพาะแบบสีทองก็จะชอบเป็นพิเศษเหมือนสร้างความโดดเด่นด้วยเครื่องประดับเงี้ยค่ะไอเทมหลักของวันนี้ก็คือมีหมวกแล้วก็ตุ้มหูแล้วก็แหวนนะคะสยามเซ็นเตอร์เป็นที่ที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีค่ะเหมือนกับว่ามีสินค้าจากแบรนด์ทั้งวัยรุ่นด้วยผู้ใหญ่ด้วยคือหลากหลายอะค่ะแล้วก็สามารถเอาไปเป็นไอเดียพอดีเรียนแฟชั่นดีไซน์ค่ะ
just be aware of these corner pieces. These are the ones that are going to rip because those where the most stress is, and it's also the thinnest. You know, you see that one over there, it's pulling through that panel. If it's tight, to not like, oh, well, let me just pull it as hard as I can to move it over. I mean, if you guys add zip ties over there, then it'll be what it is over here. But I would just say it's not a matter of like just pulling on it because those things will start to we could have just made them a lot shorter, like, you know, like the cuts, it could have just been to here. But I'm just joining some of the groups because these panels are so small compared to the first ones, which are, you know, like this size. So we don't need them split up. ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าแบบมันตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเป็นรูปทรงยังไงอะไรเงี้ยแบบพอทำมันก็ดูแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นรู้ว่าแบบจะเป็นยังไงที่ทำมาเลยค่ะตอนแรกก็แบบตอนที่ทำแยกเป็นส่วนๆไม่ค่อยเห็นแบบภาพรวมเท่าไหร่ค่ะก็ดูสวยดีอะค่ะดูแบบอย่างดีเทลตอนนี้ที่แบบตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรพอมาติดแล้วมันก็ดูแบบเข้ากันดูสวยดีWe're about 80% done, I think. Yeah, we'll be done today. We have a small section. There's still one more section that needs to go on that's about 8 feet long. Lighting? Well, the lighting designer was here yesterday, and so they did a number of tests, which I think looked very good. So I think they're going to either come by later today or they're going to install the lighting tomorrow because tomorrow, Wednesday and Thursday, we have some time since we're done earlier than we thought we would be. I think it looks great. I mean, it's also really exciting. It's very large, so it's bigger than we thought. So it looks nice. Yeah. Well, today it's going by quickly. We're just finishing up today. So glad to be finished and everything turned out well. Yeah, we're finishing early on time. We didn't have any big problems. We've had amazing help with these students and yeah, we're super happy with it. ที่ได้จากการทำงานที่เราจะสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คิดว่าน่าจะได้แบบอย่างเช่นแบบวิธีการแบบแปลกๆใหม่ๆเช่นแบบเอาแบบชิ้นเล็กๆหรืออะไรอย่างนี้หรือแบบเป็นพวกเอลิเมนต์ที่แบบเขาเอามาใช้พวกพวกไฟอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเอาไปแบบใช้กับโปรเจกต์ของเราได้อะไรก็ขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ที่แบบหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ค่ะก็แบบน้อยครั้งที่จะแบบได้มาร่วมงานกับดีไซเนอร์ระดับโลกNo, I mean, that's the hope with a lot of our work is that it inspires other people to be creative. I mean, not that they would go out and make something like this, but
to be creative in their own way, or to start to think like how space can be made, how it can be perceived, how things can be made. So yeah, I mean, I think that would be great if it inspires other people to be creative. Maybe not tomorrow, but the next day, or even to change how they think. I'm doing the lighting design for the upside down Christmas tower. Yeah. Make a contrast and a smooth contrast of the represent of the time for applying the tower. So because the kind of tower has normally putting outside, right? So then signs going around. So this is inside and also upside down. But I'm gonna apply kind of the rotation of the time on the light. Light is in terms of the lighting is this place originally is so bright. Yeah. So also this permanent, the half-year installation. So that means it's not just one night. So there are two parts: the event part lighting for the reception party, yeah. But also it will be stay half year. So how you can survive half year? It's not just the exciting. It's more calm down, but keep going half year. That the length of time is very important, I think. Yeah, very simple and precise. I like it a lot. Yeah, very the not special material, very simple material, but that can create the greatest thing is it's module system, but this module is not the same shape. So this computer generated error. It's more can make a laser cutting can make a more. It's so-called module, but every shape is different. Easy to make it. So that new generation of the idea of the module. So that they very improved. That's very nice. I like it. Absolute Siam TV. L is for the way you
รั้งนี้นะคะความพิเศษที่สยามเซ็นเตอร์ได้จับมือร่วมกันกับนักออกแบบชื่อดังระดับโลกชาวนิวยอร์กหรือว่า Soft Lab นั่นเองในการรังสรรค์นี่เลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะเรียกว่าเป็น World Class Installation Art ค่ะเพื่อสร้างปรากฏการณ์ Phenomenal Art Piece กับผลงานชิ้นนี้นะคะที่มีชื่อว่า In Vertical และในลำดับแรกนี้นะคะเพื่อเป็นการเริ่มต้นงานอย่างเป็นทางการรวมไปถึงกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Ideal Police ของเรานะคะในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติขึ้นบนเวทีค่ะกราบเรียนเชิญท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชลาทิพย์จูตระกูลเรียนเชิญค่ะในนามของสยามเซ็นเตอร์นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านสู่สยามเซ็นเตอร์ Ideal Police นะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครั้งยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าความตั้งใจของสยามเซ็นเตอร์ที่จะเป็นเมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์เนี่ยนะคะตลอดเวลาที่เราเปิดศูนย์มา10 เดือนเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกจริงๆนะคะซึ่งเราได้นำอาร์ติสต์นะคะซึ่งชื่อ Soft Lab ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในการทำ Art Installation เนี่ยมาสร้างผลงานครั้งแรกในประเทศไทยที่นี่นะคะเพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งซึ่งเราก็ถือว่าได้รับเกียรติมากจากคุณไมเคิลนะคะก็ขอมอบ In Vertical Artist ชิ้นนี้เนี่ยให้เป็นของคนไทยทุกๆคนที่จะได้มาเยี่ยมชมมาสัมผัสแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมๆกันถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่สยามเซ็นเตอร์มอบให้ทุกๆท่านค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณไมเคิลด้วยค่ะ Oh yeah, we're extremely happy. It's great to be in Bangkok in the Siam Center, so it's been a lot of fun. Sometimes these projects aren't so much fun, but it's been a lot of fun. Yeah, it feels great working in Thailand. It feels like a very burgeoning country. Everybody's super trendy, and this event is pretty spectacular too. Yeah. I feel great. I think it looks really nice. The lighting that has been put up is really cool. It brings a lot of energy to the piece. And I just think it's great. It's nice in the atrium. You can see it from so many different levels and people seem to be responding well. So I'm happy with it.ต้นคริสต์มาสไม่เจอเลยเอ๊ะแล้วในงานเราเป็นต้นคริสต์มาสแล้วต้นอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อเขาดีไซน์เป็นแบบกลับหัวและที่สำคัญคือต้องยืนตรงกระจกแล้วก็ต้องมองลงไปเราก็เห็นเป็นแบบเหมือนเป็นภาพสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเป็นดีไซน์ที่ดูเก๋มากที่สำคัญต้นคริสต์มาสจะมีไฟด้วยก็เหมาะกับการเฉลิมฉลองแล้วก็เหมาะกับการเซเลบรตในช่วงสิ้นปีนี้ด้วยค่ะไฟดาวมันทำให้รู้สึกพิเศษมากๆแล้วก็มีกระจกข้างล่างด้วยแล้วคือเห็นแล้วก็ปิ๊งแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นผลงานของดีไซเนอร์ชื่อดังจากอเมริกาก็รู้สึกว่าโชคดีจังเลยได้มาร่วมเปิดไฟในวันนี้เพราะเหมือนจะเป็นคนที่ตื่นเต้นกับการแบบไลท์อัพอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอเดียที่ Soft Lab
ทำร่วมกับสยามเซ็นเตอร์เนี่ยแปลกใหม่มากๆแล้วก็คอนเซปต์ที่ชื่อต้นว่า Invertical แม้กระทั่งคอนเซปต์กระจกที่ให้เรามองผ่านกระจกที่กลับหัวเป็น Upside Down ก็เก๋มากๆฮะครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ collaboration ระดับโลกทีเดียวอะค่ะแล้วก็เชิญ Soft Lab นะคะซึ่งได้รับผลงานนี้เป็นที่โจทย์จันกันทั่วโลกนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาทำ Art Installation ในเอเชียค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสชิ้นงานระดับโลกกันที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะAbsolute สยามทีวีในวันนี้หมดเวลาลงแล้วติดตามเรื่องราวของแฟชั่นศิลปะดนตรีเทคโนโลยีไลฟ์สไตล์และเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าหรืออัปเดตความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/absolute siam tv สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ